Ежедневные умственные нагрузки, стресс, ответственность, нескончаемая кипа бумаг, сидячая работа длительно в одном положении. Утопая в рутине, горожане иногда завидуют людям, работающим на лоне природы, ведущим традиционный промысел. Запах свежескошенного сена, вкус парного молока, общение с милым домашним скотом, прекрасные панорамы могут позволить себе далеко не каждые горожане. Но и в пределах столицы возможно на миг окунуться в приятные хлопоты фермерства. 10 лет назад, проходя возле Национального центра медицины, несколько раз наблюдал за отарой овец. Позже их не стало. Этим летом мне посчастливилось найти таинственно исчезнувшую отару. Сюжет о том, как благодаря труду простой якутской семье удалось открыть свое доходное дело, даже без помощи государства. Быйыл 15 төрөөбүтэ. 15-те? Оттон бу 9 хаалла. Атыылаатыбыт алтаны. Үөнэрэ. Аны ол онно ол бааллар онно ол. Быйылгы оҕолор бааллар. Мына кырылар де. А кэлин онно. Бу баҕабыт. Бу дьоно бу. Быйылгы оҕолор. Бу бу буолла былырыыҥҥы оҕолор бу. Ыналлар бу. Ыналлар да бу. Бу биир сааһыгар төрүүллэр. Ылгы иккити төрөтүөххө. Оны биһи биирдэ эрэ төрөтөбүт. Бу атыы сылдьар да кыһыл. Бары бары төһөлөр бу. Э бу эмиэ бат. Хебе да Бу атыыр хана бар? Атыыр. Атыырбытын була тыа таһарабыт. Атыха хыттаах баҕай. Ону булааны маны хытыргаатылар даҕаны олох бырама батыһа дьалла. Ону коуя киирэн барар. Алтайдаахтар бу. Бу булааны да бу уже балтараа ыйынан уже хабыллаллар. Хэтте ыйдыртын да чоны. Хэтте хэтте ыйдыртта. Хорохтору коуя маһа дьаллар бу. Бойлар. Хэтте бу. Начаас коуялар. Анык, ола просто. Коуялар үс түөк күн. Бирээмэ мэҥэрэ да мэҥэрэ улах аһаабаттар. Ото хаһааҥҥыттан дьарыктана бе? Бу 16 сыл буолла. Холобура бу тугу биэрэр? Күҥҥэ икки аҥаары биэрэр. Үһүн биэрэр этэ. Аара элбэх үстээх оолу Э бу турар эбит. Бу. Икки аҥаар литр күҥҥэ да? Бу ди. Ийэтэ да үүттээх этэ. Аны бастакы төрөөһүнүгэр биир оҕону ылбакка төрөөбүт. Обычно биир бастакы төрөөһүнү биир этэ. Аны кини төрөөбүтэ биһи соһуйбуппут уонна үүтэ наһаа элбэх ата быһа эппэппин билиҥҥэ ыла этэҥҥэ биэһин туолла. Отой итинник икки-үс казалаах киһи отой үчүгэйдик үүтү оҕолорун хас да ыалынан аһаан олорун сөп. Аҥардас үккэ эрэ, дьиэҕэ эрэ кэтэх хаһаайыстыбаҕа. Оттон бу баҕана хаһаайыстыбата үүттээх баҕанын көнөн үчүгэй Көмүс Бу икки аҥаар литрэлээх иһит. Балтым оскуоланы бүтэрэн баар дайааккалаабыта. Школа производства ВУЗ диэн. Инньэ диэн девиһинэн үлэлээбитэ. Мин үлэлээбэтэҕим. Мин простой булгаахтарбын кинилэр курдук тарылаччы ыалар. Ити күөх отунуттан тахсан кэллим. Аныгы тэрилинэн от тугунан. Косилканан дии. Күһүҥҥү оппуппут, бэлэмнэннэхпит да. Бу болотары хиирин от хагдарыйар дылы охсохтаа кэлэр. Иккили хоно-хоно охсон кэлэр. Онон ото маннык долго дииллэр. Блин, таһаропо, значит. Урут синне көрөөччү медцентр утары. Аа, ол онно билин туох да Сөптүк оҥорон кэпсэтэр. Кип-кирдээх буора. Аны ыт бөҕөттө. Ыттар хордуулар буолла. Сордон. Иккили үстү буолан кэлээччилэр. Дьон маайы болону кыйата манна мандын күп-күөх бу күөх хонуута барыта көрөрү. Сэбирдэхтээх, бу сибэккилээх. Ата сыттыннаҕа соту наһаа Бу ити кыбыскытаанах дьиэ таһынааҕы тиийэбэттэр. Күн өрүүрү хайгыыбын түгэҕин барытын тоҕон кээһэбит. Уонна бу городской ботопровод Ыраас ууну дьэ. Ыраас. Күрүлүн испэттэр диин, Хоох, ота сытыттан сразу тох. Күһүн балааны эмиэ бэйэбит бастараммыт иһэрдэ. Ома күһүн элбэх ууну испэттэр, бу итиигэ элбэх иһэллэр. Бу уже халла сойдо даҕаны кыччаата уу Кырдьаҕастары туспа тутабын, оттоохтоохтор туспа уонна эдэрдэр туспа. Охсуһаллар да? Охсуһаллар уонна кэлэллэр үүнэ. Туох кыра эрдэхтэриттэн бииргэ үөскээбиттэр бары бииргэ сылдьабыт. Биир кабинет ылбыттар хаһан да арахсыбаттар хоонньоон утуйаллар манна. Элбэх улуустартан ылбыттара. Хоту Усуйаанынан Кэбээйинэн ылбыттара. Хүндээн дьарыгыралар эбит да? Бары да дьохурдаахтар иһин ылбыт. Бу хааһарбыт дьоҥо үчүгэй. Уонна ыарыһах оҕолордоох, кыра сиэннэрдээх дьоҥҥо наада бу. Билигин ол кэлии бородууксуйа даҕаны манна местнай бородууксуйа ынах үүтэ бу казах үүтүгэр иҥэмтиэтинэн тиийбэт буоллаҕа дии. Онон буоллаҕынаттан ииттиннэр. Оччо казах көмө ол тиийдэ. Ото билигин саҕалыыр дьоҥҥо холобура туох туох көмө баар буолан хэбэ казах. Программаҕа российская программа киирдэҕинэ Баар баара буолан Мини көрдүм Көлүйэ ферматыгар Көрү хайдах курдук көрө көрө күлэ мичилиһэ тураллар Көрү хайдах курдук көрө көрө күлэ мичилиһэ тураллар Көрү хайдах курдук үөрэ мичилиһэ тураллар Хайдах курдук үөрэ мичилиһэ тураллар.